Hi bawb o hwnna chi. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi i gyd a da ni'n gobeithio cawn ni wasanaeth bach hyfryd yng nghwmni yn gilydd y bore yma. Bod y tywydd wedi troi ar gwynt yn chwythu ac yn gwneud i ni deimlo'n oer. Mi gawn ni gyfle i addoli ac i fwynhau cwmni yn gilydd ac i feddwl eto am gariad Duw yn Iesu Grist. A da ni'n edrych ymlaen, mae'r argoelion yn dda hefo'r hen Covid yma. Does dim rhaid i ni bellhau yn gyfreithiol, bore da yn gyfreithiol erbyn hyn, ond da ni'n gwneud o leia tan hanner tymor. Fe ddim rhaid i ni erbyn dydd Gwyl Dewi i wisgo mygyda, ond da ni'n mynd i drafod colli nabod ar eich cegach gwen chi yn ystod y 2 flynedd dwytha. A gobeithio, os Duw a'i mynd, byddwn ni'n cael dadfygydu. Be oedd yr emyn o'n i'n gamddyfynu? A'r mygydau wedi'n torri a'n tra.
Reit, da iawn. Oedd Alun yn arfer gwneud rhywbeth pan oedd e'n blant, ma' o blaen, dwi am wneud o bore yma. Os yna rhywun yn cael ei pen-blwydd yn mis Chwefror? Unrhyw un? Se neb yn cael ei pen-blwydd yn mis Chwefror? Dwi'n siŵr oes fan un. Sionet yn cael ei pen-blwydd. Se ddau dybed? Pwy sy'n cael ei pen-blwydd yn mis Chwefror? The Big 6-0. Beth am pen-blwydd hapus? Pen-blwydd hapus i fi. Pen-blwydd hapus i fi. Pen-blwydd hapus sioe ar Alun. Pen-blwydd hapus i fi. Emyn? Diolch yn fawr i chi am y Jones. Na'n sôn am goed ti wedyn. Na'n iawn Alun at am blwyddyn nesaf dwi'n gwneud. Ond chydig bach ar y blaen i fi. Ond dyna fod da ni yma, hyd yn hyn. A dwi bod amser yn ddeitha chi, cyfrwch y chwydran yn yr hen ffordd Gymreig. A da chi bob amser yn eich ugeiniau. Ugian, deugian, trigian, 40 cant. Da ni dod efo rei o aelodau cyfeiriad yna yn ystod y flwyddyn nesaf. Ond gan i ddathlu efo maen evans gobeithio, yn aelod yna ni, bydd yn 100 oed nis Hydref dwi'n credu. Rwan ta, mae gen i rhywbeth bach yn llaw. Well, mi roed y meicroffon ymlaen yma. Mi fydd yn dawelwch ar yr... Mae bach yn llaw yma i ddangos i chi. Chi'n gweld nhw? Mae'n galad. Be ydych chi'n meddwl ydy hwn? Steffan? Maganet. Reit. Da chi'n gwybod beth yw'r enw Cymraeg am y faganet? Diolch Ifan. Cymraeg Wrecsam, di hwnna. Yr hen air di tynfaen. Tynfaen. Maganet. Tynfaen. Ydych chi'n meddwl bod gennych chi faganet yn eich tŷ chi? Yn lle? Gen ti focs? Da, mae gen Eos ar Aroniaid faganet. Fedrwch chi feddwl am rywle yn y tŷ lle mae yna faganet? Ar y ffridge. Hwna di'r un pwysica de. Mae'n cydio wrth i chi gael ffridge. Ydy o'n rhywle arall yn y tŷ? Faganet. O, ni'n meddwl bod Reian yn mynd i atab. Mae yna faganet mewn bob math o bethau yn y tŷ. Pan mae gennych chi speaker yn taflu llais, mae yna faganet y tu mewn i greu y sŵn. Yn eich peiriant golchi chi, dwi'n gwybod am llestri, peiriant golchi dillad, mae yna faganet. Yn y cyfrifiadur, mae yna faganet. Yn yr hard drive, mae faganet yn bwysig. Os oes ganddoch chi unrhyw beiriant yn y tŷ efo injan, mae yna faganet os di'n gweithio ar drydan. Beth sy'n special am faganet? Sut mae o wahanol i bethau eraill? Sut mae o wahanol i bethau plastig? Beth sydd yna fo? Beth sy'n neud o wahanol?
Eos. Mae'n cydio yn unrhyw beth metal yn dydi. A mae hwn yn un bach cry iawn y magnet yma. A mae gennau ddarn o fetal yn fama. A mae'r magnet, y tynfaen, yn ei dynnu fo ato fo'n dydi. A mae'n hwyl. Pan o'n i'n blentyn bach, a da ni'n mynd nôl yn bell, wsos yma. Oedd gennau gêm, falle bod gennych chi'r gêm oherwydd mae'n dal o gwmpas, lle oeddech chi'n pysgota hefo magnet. Ac yna bysgod hefo darn o fetal arnyn nhw. Neu oedd ges i blentyndod rhyfedd. Ac oeddech chi'n pysgota pysgod bach allan o'r pwll dychmygol. Ac oedd y magnet yn dal y pysgod ac yn tynnu nhw at ei gilydd. Mae gennau hoelen yma yma. A mae hoelen yn sticio yn y magnet. A mae'n tynnu peth ato fo'n dydy'n dyn. Mae gennau hoelen arall yma yma. Ond fy mhoced. A da chi bod beth sy'n rhyfedd ydy? Mae'r hoelen sydd yn sownd yn y magnet yn tynnu hoelen arall ati hi. Dwch chi mi drio efo trydydd hoelen. A dwi'n rhoi trydydd hoelen, falla fydd hon yn rhy drwm. A mae trydydd hoelen yn sticio yn yr ail sydd yn sticio yn y cyntaf, sydd yn sticio yn y magnet ei hun. Dwi'n meddwl nes neis o wneud efo pedair hoelen. Pedair hoelen. Felly mae grym y magnet yn mynd trwy'r hoelion ac yn tynnu nhw at ei gilydd yn dyn. Tydy magnet yn beth rhyfeddol ofnadwy. Lwch, hwnna'n hir o'n dydy. Grym y magnet. Rwan ta mae Duw yn dduw cariad yn dydy. Da ni'n dysgu Duw cariad yw. A mae cariad Duw yn tynnu ni ato fo. Mae cariad Duw yn glws ac yn hardd ac yn gynnes. A da ni'n gweld cariad Duw yn Iesu Grist. A mae Iesu fel magnet yn tynnu ni at Dduw. Ond wyddwch chi, mae grym y magnet yn mynd i'r hoelen. Mae grym cryfder cariad Duw yn dod i mewn i'n bywyda ni ac i'n calonna ni. Fel yn bod ni yn rhannu y cariad hefo pobl eraill ac hefo teuluoedd. A bod pobl yn gallu gweld harddwch Duw a cariad Duw yna ni. Ac felly mae o fewn i eglwys ydy Ebeneser, criw o bobl sydd yn caru Iesu ac yn dilyn Iesu ac wedi cael ei tynnu gan bŵer cariad Duw. A mae'n adnod yn y Beibl yn deud, yr ydym ni yn caru oherwydd fod Duw yn gyntaf wedi'n caru ni. A dyma'r pŵer da ni'n deimlo, pŵer cariad Duw. Felly, pan fyddi di'n cau y ffridge ar ôl i ti fynd i weld beth sydd yna i fita ar ôl mynd adra, cofia am y magnet sydd yn tynnu y drws at y magnet. Ac felly mae cariad Duw yn tynnu ni ato fo. A dyna stori y tynfaen bore yma, y magnet. Diolch i chi am wrando. Mewn eiliad ar ôl y coeddiadau fydd y plant yn cael mynd trwodd i'r ysgol Sul. A mae mor hyfryd cael eich cwmni chi bore yma. Gobeithio y byddwch chi'n clywed am gariad Duw ac am Iesu Grist. Ond tudur, da ni'n mynd nôl i drefn yn ar y 10, tudur sy'n cyhoeddi bore yma. Ia. Oedfa yn hapel gwneud yn ysgrifennu fewn am 3. Dewch yn yno, a byddwn ni yn cael yr hyn nesaf yn y gyfres gan Alun a'r cyntaf Iwan, ac un sydd ar ôl wedyn i fynd. Dwi'n credu bod ne, os dwi'n cofio'n iawn, o beth dwi wedi rhoi ar SoundCloud, mae ne 2 ar 10 o gysgau wedi ffôn. Bach. Dwi'n meddwl ar 4 ar 10 heddiw yn y gyfres. Mae'r gyfres yn ar SoundCloud, a
gwrando ar y gyfres. O dan Iwan, disgrifol anwyr, felly mae werth i chi fynd i wrando. Dowch na yma i wrando ar y gyfres ac i addoli gyda ni. Mae cwrdd gweddi heno ar Zoom fel arfer, ydy criw Games Crown a pob bynnag sy'n eisiau ymuno, mae croeso i wneud. Os da chi eisiau'r link, mae'r link gyda i a mae gen Carys. Yn checio os ydy'r password yna, dwi'n cofio, ond mae'r link gen Carys hefyd os da chi eisiau holi a mae'n link i ymuno heno. Mae werth wneud, mae'n griw da yn ymuno. Wedyn, mae Stori, mae cyfnod gweddi yn helpu saith ar Zoom, dolen y bynesau. Mae hwnnw ar y darnau fi'n wedyn. A wedyn mae'n dawel o ran wedyn trwy'r wythnos tan y Sul nesaf, lle fyddwn ni yma yn ddeg fel arfer ac am 3 person allan etholistiau a etholistiau gymaint. Mae'r cynnig yn cael ei gynnal nawr y Sul nesaf a mae'r barau hwn yn cael ei ddarparu tua bach plastig cyfod bara hwn diad ar top. Felly mae hwn yn cael ei ddarparu ac ond bod chi'n anghofio dod i'r chi os da chi eisiau. A wedyn am hanner o'r bedwar Sul nesaf o'i rhannu'r Games Tank yn yr Oedfa Bore eto cwrs y Beibl rhif 2 yn ar gyfres ac dwi'n credu bod lot o wyn i gael ar y cyntaf. Felly, os ti angen help, os da chi eisiau taflen, mae'n ei ar gael ac dyna ni gael chi fwy o broblem ar y darn. Dyna ni, dwi'n credu gallwn ni symud ymlaen. Dyna ni wedi dod i'r pwynt i ddeud, dwi'n cael ni'n casgliad eto. Na dda. O da iawn, oedd hwnna'n braf. Ar ôl 2 flynedd. Wedyn mae rota wedi cael ei anfon allan i'r rhai sy'n coeddi tan y Addoliad rwan. Felly, da ni'n siapio. Diolch Tudur. Ar y dderchog. Paned ar y diwedd. Aroswch os da chi'n gallu cael paned sydyn hefo fi. I ni gael cymdeithasu. Mae mor bwysig bod ni'n cymdeithasu, da chi'n gwybod? Mae'n braf cael cwmni'r myfyrwyr hefo ni bore yma. Branwen a Griffith. Hyfryd bod chi wedi dod heibio i fod yn rhan o'r Addoliad. Mae syllt wrth gwrs efo ni'n ffyddlon, ni'n myfyriwr bellach. Llusern ar gael, llusern diweddara. Mae taflen Wycliffe newyddion Cymru ar gael i chi. Hefyd, da ni wedi derbyn rhain nerth bob dydd. Jyst adnod sydd ar bob tudalen i chi, a falle sa chi'n hoffi rhoi nhw i rywun. Da chi'n bod ffrind neu rywun sydd yn mynd trwy gyfnod anodd. Jyst rhoi nhw'n i llaw nhw. Darllenwch rhai o'r adnodau, mwrach gewch chi gysur o'r geiriau yma. Mae'r rhain ar gael yn rhad ac am ddim. Ac wedyn, mae'r daflen yn cael ei darparu. Da ni'n gwneud rhyw 15 copi, oherwydd nid pawb sydd ar y we. Ond eisiau tynnu'ch sylw chi at y ddau beth yma. Da chi'n bod weithiau, da chi'n gwylio newyddion am ddyddiad, does na'm byd yn cyffwrdd eich calon chi dylia'r straeon. Ond yna stori o Afghanistan am fam. Mae mor oer yna yn y geia. Mae'n mynd lawr i -12. Ac yn ystod y nos, oedd 2 o'i phlant i wedi rhewi farwolaeth. Da ni ddim yn gwybod i chwarter i mewn gwirionedd nag ydyn. A mae'r sefyllfa'n Afghanistan yn ofnadwy ar hyn o bryd. A maen nhw'n sôn bod yna 22 miliwn o bobl yn gwynebu newyn yn ystod yr misoedd a'r blynyddoedd nesaf. A nas y stori gyffwrdd yng nghalon ni, da chi'n gwybod? Mae mhlant i, y Gwilym a Lowry, maen nhw'n oedolion erbyn hyn. Ond rioed da ni wedi gorfod gwynebu ar gyfwng, fel mae'r bobl yma, sy'r un mor gwerthfawr a pawb ohona ni yn ei wynebu yn Afghanistan. A jyst yn chanol chi fod yn hael ydw i. Byddwch yn hael i'r apel sydd gan DEC yn cynnwys cymorth Cristnogol
y Tia Fund ac 15 o elusennau eraill, fel yn bod ni'n gallu gwneud rhywbeth bach i'w helpu nhw. Neu, os da chi ddim yn gallu gwneud ar-lein, dwi'n siŵr bydd eilir yn fodlon i dderbyn cyfraniadau ganddo chi yn ystod y pythefnos nesaf. Ac yn yr ail beth, mae hygyd canolfan y digartref yn gwneud apel yn arbennig ar gyfer gorchydd cwrlid, duvet covers, dillad gwely, a hefyd tics clustoga, covers pillows. Os oes ganddo chi rei, os oes ganddo chi rei newydd, da chi'n di defnyddio, os oes ganddo chi hen rei, da chi ddim i hangen ddim mwy. Newch chi ddod â nhw un o gyfarfodydd Ebenezer, fel yn bod ni'n gallu mynd â nhw i ganolfan hygyd. Mae y digartref yn dal yn bobl anghennus yn cymunedau ni. Ac wrth i bethau agor, maen nhw wedi bod mewn llety dros gyfnod y clo. Ond fel da chi'n gwybod, yn pentrefi Caerdydd ac yng nghanol y ddinas, maen nhw'n parhau yn bobl anghennus. Felly, os gallwch chi helpu, mi fysa ni yn ddiolchgar iawn. Geith y plant fynd trwodd i'r ysgol Sul. Mae wedi bod mor braf cael eich cwmni chi bore yma a cael deud stori wrtha chi. Ac wrth i chi fynd, da ni yn mynd i weddio. Da ni sôn am y pethau da ni newydd grybwyll. Os yna rhywbeth arbennig arall ar eich meddwl chi, y dylia ni weddio drostyn nhw bore heddiw. Gwyddwch allan os da chi'n meddwl am rhywbeth. Ukraine a Rwsia. Diolch yn fawr, gawn ni gydweddio. Na ni gael chydig bach o ddistawrwydd, falle bod yna rhywbeth personol sydd ar eich meddwl chi funud yma, sa chi'n hoffi gyflwyno i'r arglwydd. Problem da chi'n ei wynebu, rhywbeth sydd wedi digwydd yn y teulu neu yn y gwaith. Mae'r arglwydd yn gwrando ar eich gweddiau personol chi. Felly cyflwynwch y bobl neu'r amgylchiadau mewn gweddi bach i'r arglwydd. Gweddiwn. Arglwydd, da ni yn dod ger dy frond i ar fora glawog o fis Chwefror fel hyn, i daddoli di. I fod yng nghwmni dy bobl di yn chwiorydd ac yn frodyr, sydd yn cael yn tynnu at yn gilydd a magnet dy gariad tragwyddol di. Mae gwir gariad yn deillio o dy galon di dy hun. Mae'n gariad sydd yn tynnu pobl atat. Mae'n gariad sydd yn newid y bobl hynny sydd yn troi atat ti, fel bo'r cariad yn tyfu yn yn calonag yn yn profiadau ni. Gna ni yn bobl sydd yn agored i ti ar ysbryd glân, fel dy fod ti'n gallu grymuso dy gariad ynom ni, a fod y cariad hwnnw'n ymestyn tuag at yn gilydd, a tuag at y bobl da ni'n ymwneud â nhw, a'r cymunedau da ni'n rhan ohonyn nhw. Oherwydd mae y byd a dynoliaeth angen clywed a phrofi dy gariad rhyfeddol di yn Iesu Grist. Fel cynulleidfa da ni'n dyfoliannu di yn awr. Yn diolch i ti am fendithion wythnos sydd wedi mynd heibio. Yn diolch i ti am fendithion yr Efengil ac am y sicrwydd da ni'n gael yno ti. Mae'r graig yn solat o dan ein traed
A does dim storm, na gamgylchiadau, na cholledion na phrofedigaeth yn gallu siglo craig gadarn dy gariad di. Da ni'n diolch am yn gilydd, ac yn diolch sut ydyn ni fel Eglwys Ebenezer wedi dod trwy y 2 flynedd dwytha yma, ac am y modd yma'r cyfnod hwn wedi newid ni fel unigolion ac fel eglwys. Dysgu ni ddysgu y gwersi cywir arglwydd o'n profiadau. Fel yn bod ni'n gallu camu ymlaen yn hyderus yn ystod yr misoedd nesaf yma, yn enw Iesu Grist, gan dystio yn berthnasol i gariad, dy gariad di. Da ni'n gweddio dros y plant yn yr ysgol Sul, yn diolch bod 6 wedi dod y bore yma, ac yn gweddio bydd fyddan nhw'n cael bendith yn y fan honno wrth ddysgu am Iesu Grist ac amdana ti, ac am y newyddion da, fel i bod nhw yn nes ymlaen yn cael cyfle i gredu yn Iesu Grist. Gwarchod nhw yn y byd rhyfedd yma. Gwarchod nhw rhag dylanwadau tywyll, rhag dylanwadau y cas, diogelan wrth iddyn nhw dyfu a phrifio yn ein cymuned ni. A da ni'n gweddio dros y teuluoedd, dros yr pwysau mawr sydd i gyfaddawdu yn ffydd yn y gymdeithas yma. Drodd oethineb a egni i'r rhieni i fagu, i plant yn gywir, ac hefyd arglwydd i roi nhw ar lwybr ffydd, i ddod â nhw i gliw defengil di. A da ni'n meddwl am y byd ar hyn da ni wedi i grybwyll, da ni'n meddwl am y tyndra yn Ukraine, efo Rwsia, a America, a chenhedloedd eraill yn ymarfogi, ac yn gofyn eto arglwydd am heddwch yn y byd rhwygedig hwn. Da ni ddim eisiau gweld rhyfel arglwydd, da ni ddim eisiau gweld gwrthdaro. Da ni'n gofyn y bydd gwleidyddion yn gwneud eu gwaith yn ddoes ac yn llawn cymod, yn chwilio am ffyrdd di-drais i allu datrys y sefyllfa yma, a dod i gyd ddealltwriaeth heb ryfela. Da ni'n gweddio dros bob gwlad lle mae yna newyn ac anghyfiawnder. Ar frig yn rhestr ni bore yma mae Afghanistan. A da ni'n gweddio bydd yr arian fydd yn cael ei godi yn gwneud anghenion yr rhai hynny yn Afghanistan yn llai. Y byddan nhw'n cael bwyd a moddion a dillad a chysgod uwch i penna fel i bod nhw yn gallu byw. Da ni'n gweddio dros Myanmar a'r rhyfel cartre sydd yn datblygu yn y fan honno. Da ni'n gweddio dros Madagascar yn sgil y storm a Tonga yn sgil y tsunami. Da ni'n gweddio dros Yemen. Arglwydd ein Duw, mae'r byd yma angen efengil tangnefedd. Mae'r byd yma angen dy gyfiawnder di. Mae nhw angen di athgariad. Cliw yn gweddio dros yn gilydd, da ni'n cofio am y digartref yma yng Nghaerdydd, ac am waith mudiad fel canolfan hygyd sydd yn gwneud gwaith anodd, ond yn ymestyn allan i'r rhai hynny sydd yn fregus ac yn wirioneddol anghennus. A da ni'n teimlo drostyn nhw, ac yn teimlo'r angen i rannu dy gariad di yn ymarferol hefo'r bobl hyn, fel yn bod ni'n lleddfu rhyw gymaint ar ei anghenion a'i problemau. Cliw yn gweddi, oherwydd yn bod ni'n gofyn nid yn henwa bach ni, ond yn enw yr un mwyaf mawr erioed a glywyd sôn, sef Iesu Grist. Yr hwn, a'n dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad yn y nefoedd. Amen. Da ni am ganu can arall. Ti eisiau cyflwyno'r gan Arfon? Iawn.
mae yna gytgan. Dwi'n meddwl bod chi gyd o'r gytgan. Dyn ni'n gwybod hyn. Dyn ni wedi chanu o'r... Do. Yn ein calonau ni, ti'r gweithio trwom ni, a dangos ystyr byw, ti'r tania ein calonau nawr, a fflamau gwyllt y gariad mawr, ysbryd glân meddianna ni yn llwyr. Dy eglwysym ni, rho'n erthu ni yn nawr. Ein tater nasa di, yn ein calonau ni, ti'r gweithio trwom ni, a dangos ystyr byw, ti'r tania ein calonau nawr, a fflamau gwyllt y gariad mawr, ysbryd glân meddianna ni yn llwyr. Deglwysym ni, rho'n erthu ni yn nawr. Deyrnas geisiwr ni, sychedi amdana ti, a gwrthod ffordd y byd, cans ti yw tryso'r drud, i weld rhyddhau holl geillion byd, y tlodi a'r holl gleifion sydd, rhoi'n bywyd a hith wnas neith i di. Deglwysym ni, adferydd ar oll. Parith deyrnas dad, ledu drwy bob gwlad, dangos rym dylaw, tirpiach a ein tir, taniad eglwys oll, galw Gymru nôl, gweithio drwom ni, cod y deyrnas, cliw ein cri. Rydd hanerthoedd fryd, teyrnas a drwy'r holl fyd, all grymoedd uffern ddi, ddim rhwystro dwa waith di, fe'n creais ni fwy na hyn iellan ni, gras a grym, i wasanaeth un byd drwy gariad di. Deglwysym ni, rownd obaith dim byd. Bydd deyrnas dad, ledu drwy bob gwlad, dangos rym dylaw, tirdiach a ein tir, taniad eglwys oll, galw Gymru nôl, gweithio drwom ni, cod y deyrnas, cliw ein cri. Parith nas dad, ledu drwy bob gwlad, dangos rym dylaw, tirdiach a ein tir, taniad eglwys oll, galw Gymru nôl, gweithio drwom ni, coed y deyrnas, cliw ein cri. Amen i hynny. Doed y deyrnas, gweneler dewyllus. Dyna'n gweddi. Rwan ta, da ni... Dwi am darllen o Efengil Ioan. Iesu'n sôn amdano fo'i hun fel golini'r byd. Mae fi yw golini'r byd. A mi fyddai'n dod at hyn yn ystod yr ychydig eiriau sydd gen i wedyn. Yna llefarodd Iesu wrthynt eto. Mae fi yw golini'r byd, meddai. Ni bydd neb sy'n fy nghanlu ni, byth yn rhodion y tywyllwch, ond bydd ganddo oleini'r bywyd. Meddai'r Phariseaid wrtho, tystiolaethu amdana dy hun yr wyt ti, nid yw dy dystiolaeth yn wir. A tebodd Iesu hwy,
mai fi sydd yn tystiolaethu amdana fi hun, y mae fy nhystiolaeth yn wir am fy mod yn gwybod o ble y deithim ac i ble rwyf yn mynd. Ond ni wyddwch chwi o ble rwyf yn dod nac i ble rwyf yn mynd. Yr ydych chwi'n barnu yn ôl safonau dynol, minnau, nid wyf yn barnu neb, ac os byddaf yn barnu, y mae'r farn a roddaf yn ddilys, oherwydd nid my fi yn unig sy'n barnu, ond my fi a'r tad am hanfonodd i. Y mae'n ysgrifenedig yn eich cyfraith chwi fod tystiolaeth 2:1 yn wir. Mae fi yw'r un sydd yn tystiolaethu amdana fy hun, ac y mae'r tad am hanfonodd i hefyd yn tystiolaethu amdanaf. Yna, meddai'n wrtho, ble mae dy dad di? Atebodd Iesu, nid ydych yn fadnabod i nam tad. Pe baich yn fadnabod i, byddech yn adnabod fy nhad hefyd. Llefarodd y geiriau hyn yn y trysordy wrth ddysgu yn y deml. Ond ni afeilodd neb ynddo, oherwydd nid oedd ei awr wedi dod eto. A da ni'n diolch i Dduw am ei air. Mi ddoi jyst at y cymal my fi yw golini'r byd wrth basio yn y munud. Sil dwytha, o'n i yn cychwyn hefo Crocodile Dundee. Sgynna i'r hyn Crocodile Dundee ar y sleid nesaf falle? Yr ein Crocodile Dundee. A sôn bod hiwmor y ffilm yma yn seiliedig ar 2 ddiwylliant o ddim yn deall ei gilydd. Diwylliant y Bush, calad, amrwd yn Awstralia, a lladdwr crocodilia, Crocodile Dundee. Ac yna diwylliant soffistigedig Manhattan ac Efrog Newydd. Ac yn y tyndra rhwng y 2 ddiwylliant, oedd yr hiwmor yn codi. Oedd Crocodile Dundee ddim yn dall pobl Manhattan, a doedd pobl Manhattan ddim yn dall Crocodile Dundee. Ac i radda, da ni fel eglwysi Cristnogol mewn cyd-destun tebyg, oherwydd bod diwylliant o'n cwmpas ni wedi newid mor gyflym yn ystod y degawdau dwytha. Mae diwylliant yn gyffredinol wedi newid, a mae o wedi mynd ar garlam ers i dechnoleg newydd ddod. A do'n i'n faint o bobl hyn sydd wedi dweud wrthai, dwi'n yn dall be mae'r pobl ifanc ma'n ei wneud, nac yn ei ddeud, yn treulio ei holl amser ar ei telefons. A nid pobl ifanc yn unig wrth gwrs. Ond fel eglwysi Cristnogol yn y Gymru Gymraeg, mae'n bwysig bod ni trwy'r adag yn ymateb i hyn, ac yn ysblygu yn ôl arweiniad yr ysbryd glân. Hynny yw, dydy dullia technega a geiria a geirwedd oedden ni ddefnyddio 50 mlynedd yn ôl, 40 mlynedd yn ôl, 30 mlynedd yn ôl, ddim yn ddealladwy i bobl erbyn hyn. A mae rhaid i ni fod yn barod i addasu i'r diwylliant mwyn cyflwyno y newyddion da Cristnogol yn ddealladwy ac yn effeithiol. Sylwch, nid newid y newyddion da. Nid sôn am hynny ydw i. Mae'r newyddion da ar un ym mhob cyfnod, ac edrychwch drwy 2 fileniwm o hanes Cristnogaeth. Yr hyn sydd wedi newid ydy y diwylliant, ffurf yr eglwys, ffurf o fynegu a cyweithredu sydd yn cyflwyno y newyddion da i bobl. Dwi wedi bod yn darllen un o fy niddordeba fi yn ystod y 60 mlynedd sydd wedi mynd heibio. Ydy darllen cofianna o'r 4edd ganrif ar 15. Dwi newydd gael 2 arall yn ystod yr wythnos dwytha, edrych mlaen i'w darllen nhw. Ac o'n i'n darllen cofiant John Elias o Fôn. Nid Gwyddal oedd ond o'n dod o Sir Fôn. O'Reilly o Fôn. Okay? John Elias o Fôn, okay? John Elias, os da chi ddim yn gwybod, oedd o'n un o arweinyddion yr ail genhedlaeth o fethodistiaid Calfinaidd. Nath o farw 1841, a mae pobl yn dweud, pam fi o farw'r genhedlaeth yna fe newidiodd pethau ymhlith ymneilltuaeth yng Nghymru.
Ac oedd o'n cael ei ystyried yn un o bregethwyr mwyaf effeithiol Cymru yn ei gyfnod. Lle oedd miloedd o bobl yn mynd i wrando ar John Elias. A mi oedd ganddo fo arddull a feilgar, oedd o'n gallu dal cynulleidfa yng nghleder ei law. Ac oedd lot o'r cyfarfodydd yn cael ei cynnal yn yr awyr agored, oherwydd doedd na ddim adeiladau ddigon mawr i ddal y miloedd o bobl. Ac mi oedd John Elias yn enwog am ddod â pethau mewn yn fyrfyfyr i'w bregeth, wrth iddyn nhw ddigwydd o'i gwmpas o. Pan oedd o'n dechrau pregethu, oedd o'n dramatig yn tynnu het, oedd ar ei ben. Ac yn rhoi'r het ar y ddarllenfa. Ac yn ara deg mi oedd y gynulleidfa'n tawelu. Ac oedd yn symud yr het. Nes oedd bob llyged yn edrych arno fo, yn barod iddo fo dreithi. Os o'na storm o fell a thrana yn ystod i bregas o, oedd y storm i mewn chwap fel melltan i mewn yn ei breges o. Ac un tro, oedd o'n pregethu mewn cymanfa bregethu yng Nghaergybi. A mae stori i'w gael yng Anghofiwyd John Elias gan ddyn o'r enw John Robert Lerpwl. A be oedd wedi digwydd oedd bod na bobl chwil wedi dod i mewn i'r gymanfa, yn yr awyr agored, yn bresennol yn y gymanfa. A mae'r stori'n reit enwog, da chi'n gwybod, yn y cylchoedd hanesyddol ymneilltuol. Oherwydd be wnaeth John Elias, oedd nhw'n gweiddi ac yn heclo y pregethwr ac yn torri ar ei draws o, fel sa chi'n disgwyl. Ac fel oedd rhain yn gyfarwydd â fo hefyd, da chi'n gwybod? Nid cynulleidfa llonydd di-ymateb oedd ganddyn nhw dyddiau yma. Ond oedd pobl yn gweiddi, cytuno, anghytuno, torri ar draws y pregethwr arfon. Bydd di daw Alun? Rhag ofn. A be mae'n neud yn ystod i bregeth ydy rhoi y meddwon ar ocsiwn. A mae'n tynnu sylw at y bobl yma ac yn dweud, os na rhywun yn bresennol sydd yn mynd i brynu rhain. A mae'n mynd trwy yr enwadau eglwys Loegr a gymerwch chwi nhw. Na medda eglwys Loegr. Yr ydym ni yn dysgu ein haelodau o'i mebyd i ymwrthod a diafol a'i holl weithredoedd, a'r rhodres a gorwagedd y byd anwyr hwn. Fe dyddwyr, medda John Elias, a wnewch chi ei prynu. Nawn ni, medda'r bedyddwyr, yr ydym ni yn trochi pawb o'n haelodau, bedyddion nhw mewn dŵr, fel arwydd o'i golchiad oddi wrth ei pechod. Ofer yw ei cynnig i'n brodyr yr annibynwyr o blegyd y maint hwy yn tair gymell gweithredoedd da a buchedd sanctaidd, fel unig ffrwythau priodol gwir ffydd. Wel, beth am y wisleiaid? Drachefn, ydynt lawn mor benderfynol a neb yn ei gwrthwynebiad i bob pechod, ac anogant i pobl i ymgadw oddi wrth pob rhif drygioni. Y mae'n amlwg na fy'n neb o'r rhain hyn mor meddwon y maent yn wrthodedig ganddynt oll. Yr wyf yn sicr na fedr y methodistiaid roddi un math o dderbyniad iddynt. Yr ydym ni yn enlynion anghymodlawn i feddod. Yn diwadd 1830 nath y mudiad dirwestol, sef gwrthod yfad alcohol, dyfu yn fawr. Dod drosodd o America a arwyddo'r pledge oedd yn cychwyn ar ddiwedd y 1830 a mi ddoth o'n fudiad mawr iawn yng Nghymru yn ystod y 4edd ganrif ar 15. Ac yna mae o yn gorffen ac yn dweud fel hyn, a oes na unrhyw un sydd yn mynd i dderbyn rhain? Ac oedd nhw mor dramatig ynddo. A medda John Elias, mi welaf un ar galfaria, efe a lefain yn y modd mwyaf tyner a thoddedig, ac sydd eto yn fodlon i'w derbyn. Y mae galon yn gynnes i'w croesawu, a'i freichiau ar led yn barod i'w cofleidio. Y mae efe'n galw'n uchel a thair arnynt,
yn mawredd a graslonrwydd y cariad hwnnw ac a'i cymhellodd i farw dros yr aniwiol. Trowch, meddai'r Iesu ar Galfaria, ei chwynebau ata fi fel eich achuber, ac yn sicrhau iddynt y gwnau waed rhinweddol ef ei glanhau. Felly ar y diwedd mae'n dweud, mae Iesu Grist yn derbyn y bobl yma. Mae'r annibynwyr, mae'r bedyddwyr, mae'r Wesleyaidd, mae'r Methodistiaid yn ei gwrthod nhw. Ond mae Iesu yr arglwydd. Ac mi oedd ei harddull nhw o gyflwyno newyddion da yn effeithiol yn ei gyfnod. Sa'n ni methu gwneud hyn yn 2022. Yn un peth, fysa chi methu cael pobl yn Gaergybi fynd i gau i wrando'r bregethwr yn y lle cyntaf. Dyna'r ffaith amdani erbyn hyn. Oedd y cyrfa pregethu gan eglwysi yn gyfarfodydd efengylu. Dyna ddi bwriad nhw. Cyflwyno'r efengil i bobl newydd, a'r ffaith rhyfeddol am gymanfa Caergybi oedd bod yna bobl chwil yna. Bod yna bobl feddw yn y cyfarfod i glywed yr efengil. A mi oedd hynny'n beth da. Yn problem ni erbyn hyn ydy bod ni'n methu cyrraedd pobl newydd mwyn cyflwyno Iesu Grist iddyn nhw. Rwan ta, ar ddiwedd y bregeth Sul dwytha, nes i sôn fod Iesu wedi deud, mae yna 3 pheth o leia mae rai chi wneud ym mhob oes. A mae rai chi feddwl sut da chi'n mynd i wneud hyn yn y diwylliant da chi'n byw ynddo fo. A dwi wedi rhoi o dan 3 phen, ond fyddai mond yn edrych ar un bach wrth gloi wan, sef datgan, disgyblu a derbyn. Reit, mond yr un cyntaf dwi'n sôn amdano fo bore yma. Datgan, sef cyhoeddi, ewch i'r holl fyd a phregethwch yr efengil i'r greadigaeth i gyd. Ac fe edrychwn ar disgyblu a derbyn yn y silia i'r dyfodol. Dyma Iesu'n deud, mae rai chi wneud hyn yn eich diwylliant ac yn eich cyfnod fel dilynwyr i mi. Ewch i'r holl fyd a phregethwch y newyddion da i'r greadigaeth i gyd. Chi bo? Dewi Sant, John Penry, Daniel Rowlands, Evan Roberts, Ebenezer Caerdydd, 2022. Da ni'n cyhoeddi newyddion da Iesu Grist yn y cyfnod da ni'n byw ynddo fo. A'r broblem da ni wedi gael ydy, nad ydda ni'n addasu i'r diwylliant. Nid y negas, nid yr gwirionedd yn Iesu Grist, ond yn ffyrdd i wneud y pethau. Mae yna filoedd o gapeli yng Nghymru sydd wedi bod yn gwneud yr un peth ers degawdau, a maen nhw'n gweld eu cynulleidfaoedd yn edwyno ac yn darfod, ac yn ystod y 2 flynedd nesaf mae yna 10 o achosion wedi cau. A gwrthod newid. A mae'n drist ynddo. Oherwydd mae rhaid i ni wneud y cam hwnnw. Fel bod teuluodd, fel bod pobl ifanc, fel bod oedolion ifanc yn clywed y newyddion da ac yn olion deall beth da ni'n gyflwyno iddyn nhw. Neu da ni'n anacronistaidd. Da ni mewn cyfnod o'r gorffennol sy'n methu pontio hefo'r presennol. Meddai'r Iesu, ewch i'r holl fyd a phregethwch y newyddion da i'r greadigaeth i gyd. A da ni'n datgan yn cyhoeddi am gariad Duw ac am yr arglwydd Iesu. Pam fod Iesu'n dweud hyn? I'w ddilynwyr, bob cyfnod. Ewch. Ewch. Ewch allan i rannu'r newyddion da. Ewch o yma i rannu'r newyddion da. Nid dewch. Ewch, mae o'n dweud ynddo. Ewch allan i'ch cymuned i wneud. Pam fod Iesu'n dweud? Oherwydd fod pawb angen clywed ac angen cyfle i gredu. Mae'r newyddion da i bawb, nid i clic, nid i raid, ond i ddynoliaeth. I bob enaid byw. Ac wrth i ni edrych ar gymdeithas, da ni'n gweld tro ar ôl tro fod pobl angen y newyddion da, angen Iesu. Pam?
Oherwydd hebddo, does dim gobaith, does dim perthynas efo Duw. Mae pobl yn golledig, does dim bodlonrwydd. Ac un ffordd o ddeall angen pobl ydy edrych ar Efengil Ioan, a pan mae Iesu'n dweud y saith my fi yw. Da chi'n cofio beth yw'r saith my fi yw yn Ioan? Gwyddwch allan, da ni wedi edrych ar un yn y darlleniad. Pardon? My fi yw goleini'r byd. Rwan ta, os di Iesu'n dweud my fi yw goleini'r byd, mae hynny'n golygu fod Duw, fod yr Iesu'n credu bod yna dywyllwch. Fod yna dywyllwch o fewn i ddynoliaeth. A da ni'n gweld y tywyllwch. Da chi fod, da ni wedi trafod peth o'r tywyllwch yn do? Afghanistan, di-gartrefedd, di-galondid, di-obaith. Dowch ag un arall i fi, my fi yw bara'r bywyd. Mae yna syched a newyn yng nghalonna pobl am ystyr i'w bodolaeth. Mae nhw'n teimlo di bywyd ddim yn gyflawn. Mae rhaid bod yna fwy i fywyd na hyn. Dwi angen mwy o faes. Dwi angen mwy o fywyd i'n nghynnal i, fel mod i'n teimlo yn fodlon ac yn llawn. Ac heb Iesu mae pobl yn cerdded o gwmpas heb gael ei bodloni. Mae fi yw bara'r bywyd. Un arall. Mae fi yw'r wir wynwydden. Ioan 15. Mae Iesu'n dweud yn y fan honno bod pobl sydd yn credu ynddo fo'n ganghennau yn ei wynwydden. Ac felly yn rhan o gymuned, yn rhan o gymdeithas y bobl sydd yn dibynnu ar gariad Duw ac sydd yn gysylltiedig â'i gilydd. A mae pobl angen hynny. Angen perthyn. A mae hon yn neges eithriadol o bwysig dyddiau ni, lle mae Covid di pellau pobl. Lle mae pobl di mynd yn ynysig ac yn unigolyddol. A mae'r Iesu'n dweud, fi ydy'r wir wynwydden, oherwydd dwi'n gwybod eich angen chi i berthyn, i gymuned, ac i bobl sydd yn malio ac yn eich caru chi ac yn mynd i'ch cynnal chi. Pedair, un arall? Mae Malcolm yn gwybod i Feibil. Diolch. Mae fi yw y bugail da. Wrth ddweud hynny, mae Iesu'n awgrymu'n syth fod pobl heb arweiniad. Maen nhw ar goll. Dyn nhw ddim yn gwybod lle fynd, does na ddim ystyr, dyn nhw ddim yn gwybod lle mae'r bwyd, dyn nhw ddim yn gwybod lle mae'r dŵr da, dyn nhw ddim yn gwybod lle mae'r borfa las feithlon. Ac wrth ddweud fi ydy'r bugail da, mae Iesu'n dweud, da chi'n angen ni. Da chi'n teimlo bod eich bywyd chi'n ddiwerth, dilynwch fi, na'u charwain chi fywyd sydd yn fywyd yn wir. Fyddwch chi'n teimlo ystyr a phwrpas, fyddwch chi'n rhan o'r praidd. Fy na ddefaid eraill yn y nili ni. Ac fyddai'n mynd â chi at y dŵr glân. Dewch ni gael un arall. Mae fi yw y ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Unwaith eto di pobl ddim yn... Wrth ddweud hyn, mae Iesu'n awgrymu mwy trwy'r adag yn dydy. Pam bod Iesu'n gorfod bod yn ffordd ac yn wirionedd ac yn fywyd? Dydy pobl ddim yn gwybod pa gyfeiriad i fynd. Yn enwedig yn yr oes yma. Mae lleisiau y byd modern o bob man yn cyflwyno gwirioneddau i bobl, os dyn nhw'n wirionedd neu beidio, yn galw ar bobl, dyma sydd yn bwysig, fan yma ma'ch blaeno'r ieithach i fod, fama da chi'n mynd yn hapus, a mae Iesu'n dweud, dwi'n cynnig ffordd i chi. Dwi'n cynnig ffordd i chi at Dduw a'i achawdwriaeth, dwi'n cynnig ffordd i chi i fywyd tragwyddol, a gwirionedd ynde. Gwirionedd. Mae Iesu'n dweud, dwi yn wirionedd. Mae pobl di mwydro i penna beth sy'n wir erbyn hyn. Beth sydd wirionedd, de? Oedd Peilat di ofyn i Iesu. Beth yw gwirionedd? Mae gyn pawb i wirionedd bach i hun erbyn hyn, yn does? Fi sy'n iawn. Os da chi ar trydar, mae pobl bonkers ar trydar. Siw bod rhai pobl yn dweud bod fi'n bonkers, gofio? Dweud pethau am Iesu Grist. Mae siw bod nhw. Ond mae pobl yn meddwl bod os dyn nhw'n credu fel bod o'n wirionedd, dyn nhw'n wirionedd. Dyn nhw'n wirionedd. Mae Iesu'n dweud, dwi'n cyflwyno gwirionedd i chi, sydd yn sicr, sydd yn ddigyfnewid, a sydd yn angenrheidiol i chi mwyn cael bywyd
yn ei holl gyflawnder a iachawdwriaeth. Felly mae fi yw Iesu yn deud, dynoliaeth, da chi angen clywed y newyddion da. Wps, mae'r amser mynd. Un peth sydd wedi digwydd mewn 60 mlynedd ydy bod oriau wedi mynd yn fyrrach. Mwy sydd o'n tu ôl na sydd o'n blaen. Da chi bo? A mae'r oriau mynd yn... Pan da chi'n ifanc, mae oriau'n gallu bod yn reit hir, dydyn? Efo'r pen blwydd, mae wrthnos nesaf, maen nhw'n mynd yn fyrrach ac yn fyrrach. Dwi'n cofio stryglo'n exam. O'n i 3 diwrnod oedd yn gymryd i mi sgwennu pregath. Felly, doedd gennau amser i fi geilio neb oedd yn cymryd 6 diwrnod i mi sgwennu 2. Ond eisiau fod deall bod yna ffordd gynt i weithio. Mae pobl angen clywed y newyddion da, a mae Iesu yn gofyn i ni gael gweledigaeth fawr am y gwaith o gyflwyno'r newyddion da. Yn y byd, ewch i'r holl fyd, a phregethwch yr efengil i'r greadigaeth i gyd, ac yma yng Nghymru, yn oes y cefnu a'r crybachu a'r edwyno. Gweledigaeth fawr sgyn fab Duw. Ewch allan yna, planwch yr hada, a mi fydd yr ysbryd glân yn bendithio yr hada hynny, ac mi fyddan nhw yn dwyn ffrwyth. A mae Iesu'n yn herio ni heddiw. Sut ydych chi'n mynd i wneud hyn yn effeithiol? Be sy'n dda yn y traddodiad, da ni angen i gadw. Mae yna bethau da yna, da ni angen i cadw. Ond sut allwch chi bregethu y newyddion da i bobl Cymru yn 2022 yn effeithiol gan ddefnyddio yr diwylliant a'r newidiadau sydd wedi bod bydd i waith teyrnas Dduw. Fel eglwys yn Ebeneser, da ni wedi cymryd ers y dechrau 1826 bod yn cenhadaeth ni'n benodol yng Nghaerdydd i Gymru Cymraeg. Nid Cymru Cymraeg yn unig wrth gwrs, ond i bobl sydd yn gallu gwrando a deall yr efengil yn y Gymraeg. A mae yna 30,000 a mwy o bobl yng Nghaerdydd sy'n gallu deall y Gymraeg. Sut yda ni o hyn ymlaen yn mynd i rannu'r newyddion da yn effeithiol? A mae'r Iesu'n dweud, byddwch yn greadigol, byddwch yn ddyfeisgar, byddwch yn fentrus, byddwch yn anturus. Oherwydd mae'r efengil yma ar gyfer pob enaid byw. A da ni angen cwnwd newydd o bobl yn yn heglwysi, pobl sy'n caru Iesu, yn frwdfrydig dros ei waith. A ddown ni ddim yn ymlaenau, ond i bai yn bod ni'n rhannu'r newyddion da hefo'r bobl hynny nawr. Datgan mwyn i enw. Amen. Ddown ni at y dysgu a'r disgyblu a'r derbyn yn ystod yr wythnosa nesaf. Ond da ni am ganu'r emyn olaf. Dyma gariad fel y moroedd. Dyma'r newyddion da. Dyma efengil teyrnas Dduw. Tosti'r ieithau fel y chi. Tywysog bywyd pyr yn marw. Marw i brynu'n bywyd ni. Gawn ni ganu. Addoliad.
Os gallwch chi aroswch i gael panad a sgwrs ar y diwedd. Gawn ni rannu y gras efo'n gilydd. Gras sy'n hadwyr Iesu Grist, a chariad Duw, a brisgas yr ysbryd